Maijaya ti sangaribo talogusot 77 ti bakante nga pagtrabahuan ti masayangkat nga naruay panggidan job fair itangal daw kuna ni Anne-Marie Lisette Atuan mangidadaulo ti Public Information Service Office wenno peso iti Kapitolyo masayangkat ti sung aktibidad iti Robinson Small Annex iti San Nicolas manibut alas 10 iti bigat agingat alas 4 in Tunumalem in batad na nga may bilang kredi bakante nga trabaho iti 1083 manipod kredi pribado ng kumpanya 140 manipod ti gobyerno ken sangkasot 54 manipod iti may sang otorisado nga overseas recruitment company inlalawag na nga umabot mo 1041 dagiti pribado kumpanya ti probinsya tinang konfirmar itinda pa pagpartisipar ken may sang otorisado nga overseas recruitment company kabayatan na makipasipay ti nasong job fair ti provincial government of Ilocos Norte ken ti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center kagidan ti nasong aktibidad ket masayangkat pa ti one-stop shop dagiti pito nga ahensya ti gobyerno kas ti NBI TESDA, PhilHealth, SSS, Pag-ibig, PSA, Kenti, DSWD, Idol, Dennis Salipio, Tatak, IFM.